Тұсау кесер. Ең алғаш TikTok жайында түсірілген телехикая. TikTok хаус. TikTok что? В противном случае дом переходит государству. Мен сол үшін алып. Қазақ тіліндегі ең ұзақ сөз қанағаттандырылмағандықтарыңыз емес, вакциналандырылмағандықтарыңыз екен. Дана, на казахском разговаривать лучше, чем я. Біз не істей аламыз? Вот так. Вот так. Нет, это просто ваша рабочая сторона. Эй, бауырым. Ақша қайда? Решил меня кинуть? Біз Алиға үшін до конца ойнаймыз. Что там тағы бар? Помогите кто-нибудь! Базар жоқ, манды. Идеяңа лайк. Даже мыналар адам қалды, прикиньте. TikTok House. 23 тамыздан бастап, 20:40-та Алматы телеарнасында.